Nos encontramos en la búsqueda constante de luz, conectando mágicamente nuestros sentidos para llegar a un paraíso multicolor, donde entre la naturaleza renacemos y formamos parte del paisaje. Cada día de muertos conectamos con nuestros seres amados y formamos un puente entre dos mundos, el mundo de los vivos y los muertos. Y en el camino, el paraíso se extiende y las aguas del mañana te conducen al más allá, hasta llegar a sorprendernos.